Meine Damen und Herren am Gleis A, bitte steigt hier ein. Vorsicht an bei der Abfahrt. Gleis 8, bitte steigen Sie ein. Die Türen schließen automatisch. Vorsicht bei der Abfahrt des Zuges. Voix au chapitre à quelqu'un avant de la ramener, souvent mais déjà ce que les autres avaient avant. Puis après, et ça.